Banɛ te kɛɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Ɛ mal kɛɛliw jɛ wä kä yɛ ɣän dämuɔɔr run ɛ Michael Rut Waw Ga̱a̱y. Mi thi ji̱n bek kɛ ŋä. Ɛ Nɛpthɛl. Ɛ jɛ ruac i̱ ta̱nɛ thi̱n rɛy ithbuɔk kä mɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ. Kɛ ciöt dämandan ni James Tɛ̈ Buɔ̱m Kɔŋ. Mëë ca wä ka̱m raar duëlɛ. Nɛy tin kɔn ila ga̱r kɛ gaat kɔn kɛ nɛy tin kɔn tin kap kɛ gaat kɔn ɛ kɛn. Cɛ tekɛ nɛy te ci luäk kɛ luäk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Te luɔr kɛ ni jɛ kɛn ko̱o̱n ɛnɛ mi tekɛ riɛw mi tuɔɔk la dhim riɛw ɛmɔnä. Thilɛ ram mi la luäŋ jɛ. Ɛn ni ram mi raan. Mi ram mi raan mi nhɔk tek ran. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ni bi ciötkiɛn bä kɛ la̱t yɛ. Ta̱nɛ kɛ män da̱ŋ jɔk kɛ wurkɛn. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ni yikɛ yua̱r thia̱a̱ŋ. Kɛ ya nyinkiɛn ca kɛ rial kä kɛn. Nyinkiɛn kɛnɛ kɛ naath. Kɛnɛ kɛ nɛy tin kɔn in ka̱p kɛ muthuliya kɛn. Ca mithi ca kulɛ ja̱a̱n nɛy tin kɔn in ka̱p kɛ muthuliya kɛn ko̱o̱n ɛ la̱dhim. La̱r wëë ni ŋɔaa. Ci rɛy dee tekɛ mi jɔɔc thi̱n. Ta̱nɛ kɛ nyimandan. Ni Sweet Friday. Nyan ji̱ mɛ ja̱a̱n ruɔ̱p. Cɛ yuɔr kɛ yio̱w te 200 dollar. Kɔn ti̱i̱dɛ ni Koc County. Ta̱nɛ kɛ nyimandan ni nyan na̱a̱t yi kuny. Cɛ yuɔr yio̱w te 200 dollar. Kɔn ti̱i̱dɛ ni Koc County. Nyi yieny ɛ kulaŋ tin gɔw. Ta̱nɛ kɛ nyimandan ni Mary Nyakayä nin wäär. Cɛ yuɔr yio̱w te 100 dollar. Kɔn ti̱i̱dɛ ni kɔn ti̱i̱dɛ ɛ rup kɔn ni kɔn ti̱i̱ nyɛ yieen lɔk jaak. Ta̱nɛ kɛ gua̱ndan Peter Tet Ŋundɛ Jäl. Cɛ yuɔr yio̱w te 100 dollar. Kɔn ti̱i̱dɛ ni kɔn ti̱i̱dɛ mɛ yɛn di̱t kɔn ti̱i̱. Ji̱ mɛ yɛn di̱t jo̱l kɛ ram kɛl. Ta̱nɛ kɛ Koc County jo̱l kɛ nɛy da̱ŋ jo̱l nyi da̱ŋ rɛw. Nyi da̱ŋ rɛw te yikɛ yuɔr kɛ yio̱w te 400 dollar. Plus 200 tin ca yuɔr piny. Ɛ mandan kɛnɛ gua̱ndan. 200kiɛn da̱ŋ rɛw. 100 mɔ kɛnɛ 100 mɔ. Ci ma la di, ci ma la 200. Cikɛ la 200. Yio̱w la di te tɔl i̱diɛn yio̱w da̱ŋ di yio̱w te kut da̱ŋ bäkɛl. Ci duɔth ni yio̱w te kut da̱ŋ bäkɛl. Mana dɛ lär wëë ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cuk rɔn. Yɛn nɛy tin yay nɔɔn ɛn ɣöö nɛnɛ bia dhɔl ɛmɔni bia ka̱m raar bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kä bi Kuoth bɛ te dun bɛ dhir. Nyi da̱ŋ rɛw ɛ ti. Nyi Koc County ti nä, nyi thar jiath liey ti. Cieŋkɛ, wɛn in cieŋkɛ kɛn ɛ jɛn Libya. Cieŋkɛ kä Libya kɛɛl kɛ jɛn dämandiɛn in ca käp. Lakin ca lär kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ la̱dhim. Garɛ mä te duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛŋu mɛ dee wulɛ tëënɛ jɛ kä ci riɛw mä yän ɔ yɛ jɔɔc kä ŋa̱ckɔ jɛn ɣöö nɛnɛ riɛw Libya ɛ riɛw mä yani jɛn mä yɛ wee tuɔɔkɛ. Luäŋɛ ni raan ɛ thuɔ̱k mä thil i̱ raan la̱dhim dee li̱w. Ci nyimandan ni Sweet Friday nyan ji̱ mɛ ja̱a̱n ruɔ̱p ciɛ lo̱o̱n ɣöö nɛnɛ bɛ nyin kɛ tɔ̱ tëëkɛ jɛ tɔ̱ bɛ kɛ kuëŋ wi̱ni. Ciɛ nhɔn ɣöö nɛnɛ la̱dhim bɛ däman bɛ ka̱m raar kɛ yio̱w, bɛ yio̱w te 200 dollar. Bɛ kɛ thöp ram in an in mɔ muk thul. Cɛ kɛ thöp muk thul ɛ yio̱w te 200 dollar kɛn a jɛ tämɛ. Ɛ nyɔ. Ɛ min nyimandan ni nyan na̱a̱t yi kuny. Cɛ lo̱o̱n ɣöö nɛnɛ la̱dhim. Mi ci riɛw mi yɛ tuɔɔk. Nɛy tin ba thuk kɛn. Kɛnɛ kɛn nɛy tin kɔn tin tɔ̱ naath, tin tɔ̱ nɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La̱dhim. Yio̱w te 200 dollar ɛ ti̱nä. Cakɛ dee mil te. Kɛ ɣöö bäkɛ jiäk Kamerun. Kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ wek kɛ ŋä kui̱. Bäkɛ loc ni dhɔl ɛmɔni mɛ ya käp ɛ nɛy tin kɔn in la ka̱p kɛ naath kɛn tɔ̱. Ɛ mini gua̱ndan ni Peter tin Ŋundɛ. Cɛ lo̱o̱n ɛn ɣöö nɛnɛ la̱dhim. Mi tekɛ duundɛ mi tekɛ jɛ cɛ bi muɔ̱n yɛ jiɛp. Jɛn dhɔl muɔ̱n bɛ luny. Ɛn ɛ bɛ kä mandan ni Mary Nyakayä nin wäär min mi nyi yiëë lɔk jak min ci mɔ first time ko̱ bɛ lät. Baden Mary nin wäär ciɛ first time ko̱ nɛnɛ bɛ lät, bɛ lät mɛ lät kɛ mi yi tuɔɔk kä Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ lät ɛ ram mi lät ni wän. Ciɛ ŋa̱cni kɛ dho̱manɛ dan mëë tuɔɔk riɛk kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Gatluak mi Jiök. Ram mëë cu pay ɛlɔ̱ŋ actor ci ɛ jɛn. Te ŋuan yɛ kɛ yuɔr piny. Mɔ min dee la̱r yɛn ɔ kɛɛliw kulɛ ɛn ɣöö nɛnɛ la̱r wɛn ɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci nuth cɛ ben raar. Kualɛ kui̱ni nɛy tin kɔ̱ŋ. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ bi mɔ wi̱i̱ duundu, mɔ wi̱i̱ wä mun. A ruun bä nafs the same. Ciöt bä kakä ni cɔl. Mi wɛ wä thuɔɔk lät. Bi dämandun. Jɛn ba jiö lätni rɔɔdu kä video. Bɛ cukuru yɛn nɛy diaal ti kɔn ɛ yay luäk kä radio Khartoum. Bɛ video de bɛ jak. Kä bɛ nyɔk jak kä yɛ bia bɛ nɛn. Ɛ jɛn mi thi ji̱ nan in bek kɛ ŋäänɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ la̱a̱thim, ji̱ ran cikɛ jɔl kɛ ram kɛl. Nɛy tin pay ci pay ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Akuc County, shukran. Ɛ nyir da̱ŋ rɛw cia Kuc County cia kap nhial. Shukran kä cia inɔɔn ɣöö nɛnɛ, Mayandit, ji̱ Mayandit kɛ ji̱ kethedun. Däärdun te ni mi cɔal kɛ Cɔt Jiö yiër mi ciw ciw mi cɔal kɛ Cɔt Jiö jɛn ɛ ya wul ɛ di̱i̱r. Ɛ jɛn ɛ ya di̱i̱r ɛ täämɛ. Kum ri̱i̱c Cɔt Jiö täämɛ ya di̱i̱r. Kä guɛcni ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ nani la guɛcnɛ jɛ ko̱mi jɛ yi ŋo̱o̱ny kulɛ wä ku. Yani thilɛ mi jiääm mi te kam mi mɔ. Te ni maar mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ te ni jɛn thi̱n. Shukran. Nyithɛr jɛ a liey. Luny na diaal bä ci lɔc jɛn tɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ akter ci. Gar mi lar ɛ lar mi yäär nɔ kä tia̱a̱n kä Libya. Tia̱a̱n kɛɛl kɛ kɛ ɛ nɛy tin kɔn in kua̱dan lɛ lär kä ri̱i̱k kɛn. Ɛ first time. Ko̱n ɛn ɛ bi ram mi yäär nɔ bɛ lar mi yäär nɔ bɛ lar rɛy dhɔaar kä Libya. Muɔ̱ny jɛ nɔ ri̱i̱k diaal i̱ ciaŋä thuk kɛ nɛy diaal in kɔn in te cieŋ kɛnɛ nɛy diaal in te raar. Lakin tämɛ yɛ wi̱c na lɛ gäy. Yɛ wi̱c na yɛ gäy. Ram mi te kä Libya kä nhɔk jɛn ɣöö nɛnɛ mi tɛk kɛ riɛk mi tuɔɔk. La dhim bɛ duun ɛ bɛ thöp. Gaar jɛn ɛ mi di̱i̱t. Ɛn bä cukuru, but ci dhɔl ɛmɛni cɛ ben raar bä wul bä cukuru. Bi lɔcä bɛ tɛth ni ŋɔak kɛ yɛ. Shukran. Ɛ jɛ ruac nan in bek kɛ ŋä nɔ. Mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi yɔ̱r. Näpthɛl. Ɛn ɛ jɛ rɛ gäm. Yɔ̱ni. Thank you very much.